Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон, студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Алы ирон адӕймаджы царды дӕр мадӕлон ӕвзаг хъуамӕ ахса ахсджиаг бынат, банысан кодта президент Бибылты Анатолий ӕхсӕнадӕмон литературон журнал «Булӕмӕргъы» альманахы презентацийы. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ дӕр загътой сӕ фиппаинӕгтӕ. Бирӕтӕ та хорзӕхджын ӕрцыдысты «Булӕмӕргъы» премийӕ. Презентацийы уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Паддзахадон университеты уыд ӕхсӕнадӕмон литературон журнал «Булӕмӕргъы» альманахы презентаци. Чиныгмӕ хаст ӕрцыдысты ацы премийы 2016-ӕм, 17-ӕм ӕмӕ 18-ӕм азты уӕлахиздзауты фыст уацмыстӕ. Мадзалы райдианы нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли йӕ раныхасы банысан кодта, алы ирон адӕймагӕн дӕр йӕ мадӕлон ӕвзаг кӕй хъуамӕ уа сӕйрагдӕр ӕмӕ йӕ царды ахса ахсджиаг бынат. Кӕд мах нӕхи хонӕм ирон адӕм, кӕд мах тӕрсӕм нӕ ирон ӕвзагыл, кӕд мах фӕнды, цӕмӕй нӕ ирон ӕвзаг парахат кӕна ӕппӕт официалон дунейы цы ирон адӕм сӕрынча, уыдоныл, уӕд уым ахӕм мадзӕлттӕ уадзӕм. Стӕй сын уым аргъ кӕнӕм. Алы ирон адӕймагӕн дӕр ирон ӕвзаг хъуамӕ уа культ, цӕмӕй ирон ӕвзаг парахат кӕна ӕмӕ уый тыххӕй та кӕй зӕгъын хъӕуы, аргъ кӕнын хъӕуы, иронау чи фыссы, уыдон, уый уӕлдай нӕ фӕнды проза, фӕнды сфӕнды тӕлмац кӕнын дӕр уӕд ӕртыккаг бынат премиятӕй райста туркаг чызг Мамсыратӕй. Словар кӕй сарӕзта, иронӕй туркагмӕ кӕм, туркагӕй иронмӕ ӕви тыххӕй. Ӕмӕ йыл бирӕ архайдтой, архайдтой ӕмӕ сӕхӕдӕг нӕ, фӕлӕ бинонтӕй архайдтой ома йӕ фыдимӕ. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахӕм хъуыддӕгтӕн дӕр аргъ кӕнын хъӕуы. Президент бузныг загъта литературон преми «Булӕмӕргъы» ӕвджиады сӕрдар Хуссар Ирыстоны хӕсбарджын минӕвар Уӕрӕсейы Федерацийы Гасситы Знауырӕн ирон ӕвзаджы райрӕзт ӕмӕ парахат кӕнынмӕ йӕ хайбавӕрды тыххӕй. Мӕнмӕ ахӕм хъуыды ис, ӕмӕ ацы премийы географи фӕуӕрӕхдӕр кӕнын хъӕуы. Ома ӕрмӕст Цӕгат Хуссар Ирыстон, Уӕрӕсе нӕ, фӕлӕ ма ӕндӕр ӕндӕр бӕстӕтӕ кӕд ис ирон фӕсивӕд ӕмӕ ирон адӕм кӕсытӕ фыссынц иронау ӕмӕ кӕсытӕ ирон ӕвзагы рӕсугъд кӕнын сӕ куыстӕй, уӕд уыдон дӕр тезӕнӕ хъӕуы ӕрбахонын хъӕуы ӕмӕ уыдон дӕр хайад исой ацы мадзал. Мах куы нӕ популяризаци кӕнӕм нӕ культурӕ дӕр, нӕ литературӕ дӕр, нӕ аивад дӕр, уӕд нӕ зонгӕ дӕр ничи кӕнид. Ӕмӕ мӕ фӕнды зӕрдӕбынӕй ноджыдӕр раарфӕ кӕнын, абон нӕ куыстӕн ӕмӕ зӕрдӕбынӕй бузныг фӕнды зӕгъын ноджыдӕр, чи бацархайдта ӕмӕ чи йӕ организацион куыстытӕ чи бакодта нӕ литературон премийы булӕмӕргъӕн, хӕдонӕн иууылдӕр. Университеты ректор Тедеты Вадим йӕ раныхасы банысан кодта, булӕмӕргъы преми иунӕг фӕрӕз кӕй нӕу, ӕвзонг курдиӕттӕ рабӕрӕг кӕнын ӕмӕ сӕ фарс балӕууынӕн. Ӕрӕджы филологийы факультеты студенттӕн фидаргонд ӕрцыдысты президенты стипендитӕ ӕмӕ уый тыххӕй уый бузныг загъта нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕгӕн. Президент радта стипендитӕ, йӕ номыл стипендитӕ, кӕдон функцион нал сты, фӕлӕ сты рдгой мин сомтӕ. Ӕмӕ ма ноджы президенты бафӕндис, цӕмӕй ирон факультетмӕ, уырыссаг факультеты студенттӕн ма сӕ фӕфылдӕр кӕна, кӕд раздӕр алы факультетӕн уыдис ӕрмӕстдӕр иу стипенди, президентон стипенди. Ерын та ӕстӕгӕйттӕ уыдысты ирон факультеты стипендитӕ дӕр ӕмӕ уырыссаг факультеты стипендитӕ дӕр. Абон ӕрӕмбырд сты нӕ фӕсивӕд, кӕдон нӕн ис астӕккӕ алы уавӕр дӕр, цӕмӕй сӕ ахуыр дӕр фӕхуыздӕр кӕной, сӕ ахаст дӕр сӕрдмӕ нӕ университетмӕ. Мӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ уый дӕр стыр къахсӕф у, стыр бузныг ноджыдӕр нӕ президентӕн. Сыдӕриддӕр мадзӕлттӕ сӕвӕ ирон факультеты мӕн тынг фӕнды, цӕмӕй Инга Даниловна махӕй дӕхимӕ райса сӕ цӕмӕй алы факультеты дӕр уой юристтӕ уой, экономисттӕ уой, математиктӕ уой, райсой иу хайад уӕ мадзалты. Уый стыр ахсджиаг хъуыддаг у. Ӕмӕ афтӕ бакӕнӕм, фӕнды мысӕн бонӕт, цы бон ма уӕддӕр алы факультет дӕр хъуамӕ чидӕртӕ уа мадзалты. Уый тынг раст хъуыды у. Уый тыххӕй ма ирон зинад куы нӕ бада махӕн алкӕмӕн дӕр нӕ зӕрдӕты, уӕд тынг зӕнджынис махӕн сӕн размӕ. Фыссӕг Годжыцаты Нелли, кӕцы 2610 азы бацахста дыккаг бынат ӕмӕ райста ӕхсӕнадӕмон литературон журнал «Булӕмӕргъы» преми, бузныг загъта Хуссар Ирыстоны хӕсбарджын минӕвар Уӕрӕсейы Федерацийы Гасситы Знауырӕн ӕмӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолийӕн ирон ӕвзаджы райрӕзтмӕ ахӕм хъусдарды тыххӕй. Ахӕм стыр кадӕггаг мӕ абоном. Ахӕм кадджын адӕм стымбыл уыдаиккой мах тыххӕй. Фӕлӕ ацы хъуыддаджы ӕз мӕхӕдӕг цы стыр рӕвдыд райстон, уый никуы райстон, мӕ никуы банкъардтон. Ацы стыр лӕггад ӕз алы хатт дӕр йӕ кой ракӕнын алы ран дӕр. Стыр ныфс мӕ ис, нӕ президент ахӕм хъуыддӕгты хайад кӕй исы ӕмӕ сӕм кӕй цымыдис кӕны, уый мын ӕвӕры мӕ зӕрдӕйы. Ӕцӕгӕйдӕр ирон ӕвзагӕн ӕвзӕр фидӕн нӕй, ӕмӕ йыл архайд цӕуы. Цалынмӕ президент нӕ уыди, уӕдмӕ дӕр-иу ӕй фӕхуыдта мах нӕ поэзийы изӕртӕм, ӕмӕ нӕм кӕддӕриддӕр ӕнӕзивӕгӕй цыдис, ӕмӕ уый тыххӕй стыр бузныг. Райстон ӕртыккаг бынат, уымӕй дӕр тынг хъӕлдзӕг. Уыдтӕн мӕ фыдимӕ. Уый мын фенын кодта Москвайы изӕрырдӕм. Ӕз ын куырдта, нӕ дыди нӕуӕгас. Мӕ ӕрындӕртӕ цӕм ӕрцыди, мӕ бон нӕ радзурӕн гӕрзты райдиан. Мӕ бон мӕхӕдӕг бафарста, тагъд мын рацӕудзӕн уыцы раздӕр. Чиныджы презентаци ӕмӕ сӕрмагондӕй преми Булӕмӕргъы тыххӕй сӕ хъуыдытӕ загътой университеты иннӕ лектортӕ дӕр. Уыдон бафиппайдтой, журнал кӕй у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг, уымӕн ӕмӕ йӕ алыварс ӕмбырд кӕны куыд фӕлтӕрд ӕмӕ курдиатджын фысджыты, афтӕ райдиаг автортӕ дӕр. Цоциты Фатимӕ, Коцты Заринӕ, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд Абон. Бирӕ сты йӕ лӕггӕдтӕ Фыдыбӕстӕйы раз ӕмӕ цӕвиттойнаг у абон фӕлтӕрӕн дӕр. Афтӕ зӕгъӕн ис не мбӕстаг номдзыд инӕлар Плиты Иссӕйӕ. Уымӕн йӕ райгуырдыл 115 азы кӕй сыххӕст, уый цытӕн фарастӕм астӕуккаг скъолайы уагъд ӕрцыд цытджын мадзал. Ахуыргӕнинӕгтӕ лӕмбынӕг ӕрдзырдтой хъайтары цардвӕндаг ӕмӕ хӕстон фӕндӕгты тыххӕй. Ардӕм хуынд ӕрцыд нӕ исӕнгурд дӕр. Ис ахӕм адӕймӕгтӕ, кӕцытӕй сӕрыстыр у наци. Цасфӕнды рӕстӕг ма рацӕуа, уӕддӕр уыдонӕн сӕ ном цӕрдзӕн ӕнустӕм. Ахӕм номдзыд адӕмы хсӕн ис Советон Цӕдисы дыууӕ хатты хъайтар, армийы инӕлар Плиты Иссӕ. Нӕ горӕты фарастӕм скъола хӕссы ацы номдзыд инӕлары ном. Ӕмӕ ацы аз Иссӕ райгуырды 115 азы кӕй сыххӕст, уый зӕрдыл даргӕйӕ ацы скъола ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ахуырдзаутӕ кадджынӕй банысан кодтой ацы бон. Уый райгуырӕн бӕстӕн фырты кадджын хӕстӕ ӕхсарджынӕй фиды хъӕбатыр Иссӕ. Ахуыргӕнинӕгтӕ лӕмбынӕг радзырдтой номдзыд инӕлары цардвӕндаг ӕмӕ хӕстон фӕндӕгты тыххӕй. Уымӕн бирӕ сты йӕ лӕггӕдтӕ Фыдыбӕстӕйы раз ӕмӕ цӕвиттон абоны фӕлтӕрӕн у бафӕзминаг. Номарӕн изӕр уыд цымыдисон ӕмӕ ӕххӕст алыхуызон номыртӕй. Зӕлыдысты ӕрмӕст хӕстон дуджы зарджытӕ нӕ, фӕлӕ ма ахуырдзаутӕ аив ӕххӕст кодтой ирон национ кӕфтытӕ дӕр. Плиты Иссӕ райгуырдыл 115 азы кӕй сыххӕст, уый цытӕн мадзӕлттӕ уагъд цӕудзысты ӕнӕхъӕн республикӕйы ӕмӕ фарастӕм скъола дӕр уыцы хъуыддӕгты райсдзӕн активон хайад. Рӕхджы сӕрмагонд мысӕн изӕр уагъд цӕудзӕн ӕнусон арты размӕ, стӕй ацы аллейӕйы Иссӕйы цырты раз дӕр. Четкоты Регина, Коцты Аида, информацион рауагъд Абон. Хицӕн фӕдыздӕхӕнты рӕзгӕ фӕлтӕры зонындзинӕдтӕ рабӕрӕг кӕныны нысанӕн уагъд ӕрцыд конкурс «Зон дӕ Фыдыбӕстӕ». Хистӕр кълӕсты ахуырдзаутӕ тестыты хуызы дзуаппытӕ лӕвӕрдтой алыгъуызон фарстытӕн. Сӕ зонындзинӕдтӕн сын аргъгӕнӕг уыдысты куыд компетентон жюрийы уӕнгтӕ, афтӕ науӕдзхӕссӕг Уыдтаты Аленӕ дӕр. Ӕвзонг натуралистты станцӕ скъоладзаутӕн бацӕттӕ кодта конкурс «Зон дӕ Фыдыбӕстӕ», зӕгъгӕ, ахӕм номимӕ. Уым хайад райстой 13 скъолайы, куыд горӕт Цхинвалы, афтӕ районтӕй дӕр. Конкурсы домӕнтӕм гӕсгӕ сывӕллӕттӕ хъуамӕ 40 минутмӕ сдзуапп кодтаиккой фӕндзай фарстайӕн тестыты хуызы. Уыдон фӕрцы йӕ организатортӕ бӕрӕг кодтой кӕстӕр фӕлтӕр сӕ райгуырӕн бӕстӕйы истори, географи, флора ӕмӕ фауна, литературӕ куыд зонынц, уый. Станцӕйы директор Мӕргъиты Ирбег Фыдыбӕстӕйы аккагдӕр фыртты тыххӕй дзургӕйӕ банысан кодта уыдон хъӕбатырдзинад. Райгуырӕн бӕстӕ куы нӕ уарзай, уӕд ысы адӕймаг ӕнкъарӕнмӕ нӕ уарзы йе схъомылгӕнджыты. Уымӕн ӕмӕ дӕ мад дӕр фыд, де схъомылгӕнджытӕ цы зӕххыл райгуырдысты, уый куы нӕ зонай, уӕд кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, де схъомылгӕнджытӕ нӕ зонынц. Махӕн та бар нӕй, цӕмӕй ма зонӕм нӕ райгуырӕн бӕстӕ, хъуамӕ йӕ хъахъхъӕнӕм сӕсты гагуйау. Мӕ йын аргъ кӕнӕм. Конкурсы хайад райстой дӕсӕм кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕ. Уый тыххӕй алы скъолайы дӕр ӕрбахуыдтой иу хайадисӕджы. Ахуыргӕнинӕгты зонындзинӕдтӕн тӕрхон кодтой сӕрмагонд жюрийы уӕнгтӕ. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, абоны боны мидӕг Нӕ кӕстӕр фӕсивӕдӕн ӕй куыннӕ бауарзын кӕнӕм, куыннӕ сын ӕй рӕсугъдӕй сын ӕй куыннӕ ӕрбавдисӕм Ирыстон ӕмӕ Ирыстоны истори, уӕд сомбон йӕ бон ма уа, афтӕ зӕгъӕм, гӕрфӕстӕ. Фӕсивӕд фидӕнон нӕ искоиккат. Адӕймаг куыд рӕзы ӕмӕ цы зӕххыл сӕры, уыдӕттӕ куы уыны, уый хорз у, кӕй зӕгъын Фӕлӕ ма куы архайы ӕмӕ йӕ, афтӕ зӕгъӕм, куы ахуыр кӕны, скъола уа, сӕрд уа, институт уа, уый та у, мӕнмӕ гӕсгӕ, бирӕ ахсджиагдӕр. Ахуырдзаутӕй хуыздӕр зонындзинӕдтӕ равдыста гимнази Рухсы ахуыргӕнинаг Тедеты Георгий ӕмӕ бацахста фыццаг бынат. Уый фӕндзай фарстӕй раст дзуаппытӕ радта 34 фарстӕн. Дыккаг бынат жюрийы уӕнгтӕ адих кодтой гимнази Альбион-ы ахуырдзау Цхуырбаты Мария ӕмӕ Гуфтайы астӕуккаг скъолайы ахуыргӕнинаг Джиоты Алинӕйы хсӕн. Ӕртыккаг бынат та лӕвӕрд ӕрцыд ӕхсӕзӕм астӕуккаг скъолайы ахуырдзау Дудайты Аллайӕн. Оттаты Алена, Кокойты Александр, информацион рауагъд абон. Мады боны цытӕн нӕ горӕты скъола-интернаты уагъд ӕрцыд бӕрӕгбонон мадзал. Алы адӕймаджы царды дӕр ныййарӕг ахсы иууыл ахсджиагдӕр бынат. Саби дзурын куы базоны, уӕд йӕ фыццаг ныхас дӕр вӕййы мад. Уымӕн ис иууыл фӕлмӕндӕр къухтӕ, хъарм ӕмӕ уарзӕгой зӕрдӕ. Уый у нӕ царддӕттӕг. Мады номыл зарджытӕ, ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ алыгъуызон кафты номыртӕ аив сӕххӕст кодтой ацы скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ. Я на сцену выхожу, в зал от страха не гляжу. Вам легко смотреть из зала, как на сцене я дрожу. Ручка ходит не туда, ножка ходит не туда. Наша тетя хореограф говорит, что не беда. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Майдантӕ, кады грамотатӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. 164 ӕвзонг богалы хайад райстой не мбӕстаг зындгонд спортсменты номарӕн турниры уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй. Карз спортивон тохты фӕстӕ фӕбӕрӕг сты уӕлахиздзаутӕ. Спортсменты цӕттӕдзинадӕн аргъгӕнӕг уыд нӕ сӕрмагонд спортивон афӕлгӕсӕг Хуриты Батрадз дӕр. Ныр ӕртыккаг аз фӕд-фӕдыл Цхинвалы уагъд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны уӕгъдибар хъӕбысхӕсты бындурӕвӕрӕг Къораты Харитон ӕмӕ йӕ хъомылгӕнинаг Советон Цӕдисы ӕмӕ Европӕйы чемпион Цхуырбаты Андрейы номарӕн турнир. Ерыстӕ уагъд цыдысты республикон комплексон спортивон скъолайы. Хайад сӕ райстой 164 ӕвзонг богалы. Уыдон уыдысты Цхинвал, Дзау, Ленингор ӕмӕ Къуайса. Ерыстӕм ӕрцыдыстӕм ӕз ӕртыккаг хатт. Орыс ерыстӕ стыр бузныг сын чи араза, уыдонӕн. Уымӕн ма ахӕм адӕмӕн хъуамӕ рох ма уа гыццыл кары богалтӕй. Ӕмӕ тынг хорз ӕмвӕзады иууылдӕр сывӕллӕттӕ сты, тынг хорз сӕттӕ ӕркодтам. Ссӕдз сывӕллоны ӕркодтам, тынг хорз ӕнтыстытӕ сын и. Дыккаг круг сӕвӕрын тынг нымӕц сӕхи дзӕбӕх равдисынц. Цы зӕгъы фӕнды иннӕ сывӕллӕтты тыххӕй дӕр иууылдӕр сты тынг хорз цӕттӕ. Ерыстӕ сӕвынц тынг хорз ӕмвӕзадыл. Мӕнӕ чи араза се ерыстӕ нӕ, уыдонӕй уже ӕртыг азы азмӕ ноджы хуыздӕрӕй хуыздӕр кӕнынц, фылдӕрӕй фылдӕр сывӕллӕттӕ хайад исынц. Турнир официалонӕй байгом кӕныны церемонийы ӕрӕмбырдуӕвджытӕн парламенты номӕй раарфӕ кодта депутат Касаты Ацӕмӕз ӕмӕ банысан кодта турнир уадзыны ахсджиагдзинад. Спортуарзджытӕн та президенты номӕй раарфӕ кодта спорты фарстыты фӕдыл паддзахады сӕргълӕууӕджы ӕххуысгӕнӕг Джиоты Руфин. Ерыстӕм ӕрцыдысты Дзауӕй, Къуайсайӕ, Ленингорӕй ӕмӕ Цхинвалы ӕвзонг богалтӕ. Ӕмӕ сын президенты номӕй иууылдӕр арфӕ кӕнын. Ӕмӕ фӕнды тренертӕн стыр бузныг зӕгъын. Афтӕ ӕрхъусдарынч ахӕм цӕттӕдзинад нӕ сомбоны сывӕллӕттӕм кӕй ис, уый стыр бузныг. Мӕ чи бакуыста, мӕ чи сорганизаци кодта, мӕнӕн ас ерыстӕ хъӕбысӕйхӕцӕны скъолайы хистӕр Тедеты Мурат, йӕ ахуыры сӕргълӕууӕг Бестауты Муратӕн, ноджы ма зӕгъӕм тренертӕн, судьятӕн иууылдӕр иумӕ. Джиоты Руфин хорз зыдта Цхуырбаты Андрейы. Уый куыд банысан кодта, афтӕмӕй уый йӕ тренер Къораты Харитонимӕ стыр бынат ахсынц Ирыстоны спорты историйы. Къораты Харитонӕй зӕгъджынӕн ӕви мӕ уый стыр фӕнд ныууагъта. Ирыстоны уӕгъдибар хъӕбысӕйхӕсты йӕ бындуры ницы дардта ноджыдӕр зӕгъын, мӕ схъомыл кодта мӕнӕ абон цы турнир азамӕимӕ йӕ хъомылгӕнинаг ис Куырдаты Андрей. Мӕ 1960 азы ссис Советон Цӕдисы чемпион дӕр ӕмӕ Европаг чемпион дӕр ссис. Андрей уыди нӕуидӕр куыд адӕймаг, мӕ куыд патриот, мӕ куыд тренер, афтӕ уыди, ӕмбалӕн нӕ уыди алыхуызон дӕр. Фӕлӕ уыд нӕ рӕстӕджы ацыдис мӕ сӕ дыууӕ дӕр ам чи бӕстысты, уым дзӕбӕхат, мӕ сӕ рухс ном ахӕм адӕмӕн хъуамӕ ма рох кӕной. Боны дӕргъы цыдысты карз спортивон тохтӕ. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ райгондӕй баззадысты спортивон бӕрӕгбонӕй. Хъӕбысхӕсты скъолайы директор Тедеты Мурат куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй турниры ссис традицион ӕмӕ уадздзысты ӕрвылаз дӕр. Ерысты уӕлахиздзаутӕ та хорзӕхджын ӕрцыдысты майдантӕ, кады грамотатӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Хуриты Батрадз, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд «Абон». Ма кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дыккӕгӕм декабры нӕ бӕстӕйы боныхъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис асӕст боныгъӕд, къӕвда уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 4, ӕхсӕвы 1 градус. Асӕст боныгъӕд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, мит уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 5, ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 4, ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ленингоры районы дӕр асӕст боныгъӕд, къӕвда уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 5, ӕхсӕвы 2 градусы. Нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр асӕст боныгъӕд, къӕвда уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 6, ӕхсӕвы 1 градус. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.